إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou get katriem, parmi bann kiksoz ki amenn nou pou et konvinki ki ena enn sel ilah, vedir enn sel ki merit pou nou devoue nou ladorasion, nou soumision, tou nou bann kiksoz avek li. Nou pran hadith. Sa hadith la, ser frer, bann hadith ki amenn nou a reflesir lor boukou aspe dan nou lavi de toulezour. Enn de bann hadith ki relat pou nou bann evennman ki pran plas zour Qiyama, me anmemtan nou reflesi lor kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala ena antan ki enn ilah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone zour Qiyama, zour kot tou dimoun pou releve, Allah subhanahu wa ta'ala pou ankoler, enn koler ki zame li inn ankoler koumsa. Si zis nou reflesi sa bout la. Enn koler ki zame li inn ankoler koumsa. Letan nou mazinn bann tiran ki ti ena lor later, kan Allah subhanahu wa ta'ala inn desann pinision pou zot, fodre al ena koler. Be, letan nou mazinn bann etap la, par exanp, Qaroun, li pe marse, later ouver, li rant ladan, later ferme. Par exanp, Faraon, Allah subhanahu wa ta'ala ouver lamer an 12 bout. Mousa alayhis salam avek so tribi pase, Allah subhanahu wa ta'ala ferm lamer lor zot. Par exanp, Qawm Lut, Allah subhanahu wa ta'ala mont zot ziska lor lesiel, devers zot, kraz zot. Komie lexanp nou ena koumsa? Si ou pran Ashabul Madyan, depi leprofet Saleh alayhis salam, enn divan, enn divan vini lematin. Ka'an lam yaghnaw fiha. Koumadir zame ti ena zot lor later. Enn tras pa'nn reste ar sa ouragan ki soufle zot la. Enn per soulie pa reste. Kot sa inn al kit zot, pa trouv okenn tras ziska zordi. Sa, kan Allah inn ankoler. Aster pe dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala zame inn ankoler kouma sa zour la. Al konpran ki halat Allah ete la. Apartir de la, tou dimoun, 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 pa selwi ki ena iman, non, dimoun, insan. Tou dimoun pou rod sekour. Ar kisannla nou pou rod sekour? Avek bann profet. Tou dimoun galoup ver Adam alayhis salam. O Adam, to mem premie insan. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre twa. Allah subhanahu wa ta'ala finn met twa dan Jannah. O Adam, demann Allah pou diminie so koler. Vre, pa enn dimoun inn demann li sa la, pa de dimoun, pa popilasion Moris, pa popilasion mondenn. Tou dimoun ki finn exist lor sa later la, pe res dir sa avek Adam la. An retour, li get zot, li dir zot, Allah ti dir mwa pa koste avek enn pie. Mo pa'nn ekoute. Nafsi, nafsi, les mo get mwa mem azordi. Subhanallah. O Adam, twa to pe per la? Li bliye li ena madam, li ena zanfan, li bliye tou. Li get zis kisannla? Nafsi, nafsi, les mo get mo mem. Premie sans ale la. Zot tou vir ver Nouh alayhi salam. O Nouh, to mem premie mesaze ki gagn le mesaz. O Nouh, konbien faver Allah inn fer lor twa. O Nouh, demann Allah pou diminie so koler. Pa pe dir li, dimann li pou nou, non, non, zis diminie koler la, nou pa pe kapav fer nanye. Nouh alayhi salam get zot, dir, mo mem mo'nn demann Allah enn kiksoz konsernan mo garson. Pa'nn demann Allah kiksoz andeor la, mo'nn al demann Allah konsernan mo prop garson. Mo pa ti gagn drwa fer sa. Li get zot, li redir zot, nafsi, nafsi, les mo get mo mem azordi. Bann profet d'Allah sa. Bann ki Allah pli kontan. Dan sa moman la, zot pe trouv pena personn zot pou kapav fer kiksoz la. Zot bizin fer pou kisannla la? Pou zot mem, frer. Tou dimoun galoupe al ver Ibrahim alayhi salam. Wa ma adraka Ibrahim. Kisannla ki aster pou al fer nou kone Ibrahim alayhi salam se kisannla? O Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala finn sov twa depi dife. Allah subhanahu wa ta'ala fer sa, o Ibrahim, demann Allah pou diminie so koler. Ibrahim alayhi salam get zot, dir zot, dan trwa lokazion, mo'nn koz manti. Koumsa li dir zot. Ofet, se pa mansonz sa. Me selman, se etap ki amenn zot a reflesir. Kan bannla ti dir li, nou ale, li dir, non, mo malad. Kan bannla demann li kisannla ki'nn kraz sa bann idol la, li dir, gran la. Kan bannla dimann, kan lerwa so zom vinn avek li, dimann li kisannla madam la, li dir so ser. Ofet, sete so madam. Li'nn dir li malad, zis pou ed li, pou li, bannla les li trankil, pou li kontign fer seki li bizin fer. Li'nn dir gran la pou zot reflesi ki ros sa, li pa kapav fer nanye. E li'nn dir so ser sa, parski so ser dan din. Me malgre sa, li, sa pe fatig li. Li dir, mo pa ti gagn drwa dir sa. Li redir, nafsi, nafsi, les mo get mo mem azordi. Get ar ki bann dimoun nou pe bizin deal la. Personn pa pe kapav fer nanye pou nou ziska ler la, hein? Personn pa pe kapav fer nanye pou nou ziska ler. Tou al ver Mousa alayhi salam. O Mousa, Allah finn koz avek twa direk lor later. Rakont li bann kiksoz ki Allah finn fer faver lor li, konpare avek bann lezot profet. O Mousa, demann Allah pou diminie so koler. Mousa alayhi salam parey. Li dir, lor later mo'nn touy enn dimoun. Sa dimoun la, kan Mousa alayhi salam ti tap li enn koutpwin, letan li'nn tonbe, so latet tap lor ros. Me selman, lefe ki sa koutpwin la ki'nn fer li pran sa direksion la. Mousa alayhi salam get zot, get nou. Li pou dir nou, nafsi, nafsi, les mo get mo mem azordi. Tou sa profet la, bann profet d'Allah ki nou lir zot nom dan Koran. Zour Kiyama, personn pa pe rod pran sarz. Zot pe get zis pou zot la. Zot pa mem get pou zot madam, zot zanfan. Non, nafsi. Tou dimoun al ver Isa alayhi salam. O Isa alayhi salam, Allah finn fer tel. Me selman, Isa alayhi salam, li pa dir ki li'nn fer, li pa'nn site dan hadis la. Li zis dir, nafsi, nafsi, les mo mem azordi. Ou imazinn ou, frer? Si par enn de sa bann aksion ki bann la inn fer la, zour Kiyama, zot pa rod pran sarz personn, zot dir, sa ki mo'nn fer la, inn tro boukou la, mo bizin al reponn sa la. Imazinn ou, mwa, mo lavi, kouma mo pe pase lor later. Mo lavi, kouma mo pe pase. Zot dan zot profet, e enn sel aksion zot inn al fer. Malgre sa, zot ankor pe per. De la ki tou dimoun al ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa se enn de bann prev ki tou dimoun rekonet li antan ki enn mesaze d'Allah. Tou dimoun rekonet li sa. De la kan tou dimoun finn apros Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tom dan sijda. Frer, pou dir li fasil sa. Pou ekoute la, ou pe ekoute la. Pou ekoute, li extra fasil sa. Al lakaz rod hadith la, ou lir li, extra fasil sa. Me reflesi sa evennman la vremem kan pe pran plas, pe bizin galoupe rod sekour. Letan premie profet ki ou zwenn dir ou, kouma mo pa kapav fer nanye pou twa. Ki kalite ou down la? Pa pe perdi dounia la. Pe koz axirat. Pena personn parmi nou ki pe rekonet so frer, so ser, so imam, pena personn, personn pa rekonet personn la. Dan sa moman la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tom dan sijda, ser frer, enn long sijda. Long sijda. Apre enn bon bout letan, Allah mem kone komie letan, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Muhammad, leve, demande, mo donn twa, fer shafa'a, mo pou aksepte. O Muhammad, leve, demande, mo pou donn twa. Fer shafa'a, vedir fer intersesion, mo pou aksepte." Avan ki nou ariv lor lafin la, nou poz nou mem enn kestion. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer sijda, ki nou sitiasion la, nou, ki nou fer? Ou'nn gete kan kikenn pe opere dan ou fami, ou pe dibout divan laport la, la, dan ki gabraat ou ete? Nou, nou zanfan pe al lexame sa. Lakaz kouma nou ete? Papie dounia sa, insan ki'nn prepar sa papie la, la. Insan ki fer boukou erer, inn prepar enn papie. Mo zanfan pe konpoz sa papie la, fode ou get traka. Komie parmi nou, ki li swa enn misie, enn madam, kan lexame so zanfan, li al dibout dan lekol? Si pa ti ena lalwa pa rant dan lansint lekol, komie paran al dibout laba la? Eski sa pe ed zanfan la, ou panse? Sa moman traka la, li dan insan la, sa, wi, non? Li dan nou sa, frer. Li dan nou sa. Isi pe koz nou axirat la, pa kone ki pou arive apre. Ena enn personn inn tom dan sijda, pa kone ki pou arive apre la. Dan ki sitiasion nou ete sa ler la, nou? De la ki Allah subhanahu wa ta'ala pran enn bon bout letan dir li, "O Muhammad, leve, demande, mo donn twa. Fer intersesion pou aksepte." Apartir de la, ser frer, sa deziem kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Muhammad, fer intersesion, ash-shafa'a." Ki vedir ash-shafa'a? Shafaat, shafaat. Ash-shafa'a derive de mo shin, fe, ain, ki vedir per. Al-witr vedir non per. Wal fajri wa layalin ashri wa shaf'i wal witr. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, par ler fajr, wa layalin ashr, par 10 lanwit, wa shaf'i wal witr, e par bann per ek non per. Kifer apel li per? Parski vedir ena enn dimoun la. Shafa'a kot gagn so mo? Shaf vedir per. Kouma li vinn per? Ena enn dimoun la. Lefe ki mo permet enn deziem dimoun vinn debout akote ar li, li vinn per, wi, non? Pourtan ti bizin vinn tousel selman. Kan li tousel, apel li witr. Se pou sa ki dir nou, meyer nou retard nou witr kom nou dernie namaz. Kifer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Inna Allaha witrun yuhibbul witr." Allah li non per. Komie Allah ena? Li non per. Li kontan non per. Donk, si demin dan tou ou bann kiksoz, lakoz Allah kontan non per, fer tou kiksoz non per, frer. Fer tou kiksoz non per. Komie inn arive set, ok. Komie inn arive 10, non, fer li vinn 11. Kifer? Pa bizin to kone kifer twa. Parski lefe ki mo kone Allah kontan non per, mo fer tou kiksoz vinn. Bon, ena kiksoz pa pou kapav aster. Ena kiksoz dan kour lavi, pa ou fini manz de lasiet, vant inn plin. Non, non, mo bizin fer li vinn non pli, non, mo konpran, non. Me ena kiksoz ki ou trouve, ou kapav fer lakoz Allah kontan non per, fer li vinn non per. Sa se al-witr, li non per. Ou net azout enn avek li, li vinn per. Kifer nou pe explik li koumsa? Get bien ki pase la. Answit, nou terminn par ayat la pou vandredi, nou kontigne, inshallah. Ser frer, pena personn parmi nou, exsepte nou pou debout dan tribinal Allah, nou tousel zour qiyama. Pena personn avek nou. Aksepte sa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Ar-Rahman, "Wa liman khafa maqama rabbihi jannatan." Selwi ki per sa moman ki li pou debout devan so Rab la, pa pou ena personn ar nou, sa frer. "Ma minkum illa sayukallimuhu Allahu yawmal qiyamah, laysa baynahu wa baynahu tarjaman." Pena personn parmi zot, vedir parmi nou, exsepte ki nou pou koz avek Allah direkteman. Pa pou ena okenn tradikter ant nou. Vedir nou bizin deal nou difil noumem la. Ash-shafa'a kot vini la, se kan Allah subhanahu wa ta'ala permet le Profet sallallahu alayhi wa sallam, "O Muhammad, debout akote ar li. To kapav ed li sa ler la." Subhanallah. Sa ki vini la, sa ki apel shafa'a du Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ena sis koumsa. Li ena pou fer zour qiyama, sis. Sis le Profet ena pou fer. Nou vinn avek li, inshallah. Me selman, premie, nou bizin konpran se kwa shafa'a. Se enn personn kan pe dibout dan tribinal Allah, ki li pou reponn? Sa, frer, nou gagn kontravansion sa. Nou aksepte, mwa, tou nou. Ki pou al dan lakour pou al diskit sa la? Non. Latmosfer la mem fos. Ki drol ladan? Sa ki pe asize lao an nwar la, insan sa. Kan enn kikenn ti dimann Hassan al-Basri, rahimahullah, "Be kifer to pa debout twa?" Li get li, li dir li koumsa, "Dan to vant ena malpropte, to sarye malpropte, non, sorry, to finn et kre avek enn gout delo, dan to vant ena malpropte, e demin kan to mor, to donn loder. Kifer mo bizin dibout kan mo trouv twa? To'nn kre avek enn gout delo, dan to vant ena malpropte, kan to mor, to donn loder, be ki mo ena pou dibout kan trouv twa?" Mazinn ou, pa insan sa, se dan tribinal Allah. Kouma nou pou reponn sa? Donk, sa permision ki Allah donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa vinn ash-shafa'a. Donk, lor ki nou termine, se katriem kiksoz ki nou aprann dan Ayatul Kursi, ki inshallah vandredi nou pran li, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ale lir li aster zot mem. Lir li. Ki bout ki mo pe rode avek zot dan Ayatul Kursi la? Rode, pran li depi koumansman zot vini zot. Rod lemo shafa'a ladan. Imam, res trankil. Exact. Lemo yashfa'u. Si zot demann lemo yashfa'u, alhamdulillah. Ki nou dir, "Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih." Kisannla pou kapav fer intersesion zour qiyama, exsepte par kisannla? Par Allah so permision. Vedir kisannla ki kontrol zour qiyama alor? Se sa Allah fer. Katriem kalite ki fer nou kone ena enn sel ilah, se ki li tousel ki kontrol zour qiyama. Pena personn kapav bouz kiksoz zour qiyama. Sa ki pou avek nou, inshallah, ser frer, zour vandredi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.